Diyos maray na aldaw sa Indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Lourdes Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, ang pagpicture o pagtext, urog na sa laugan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod po kita para sa satuyang First Saturday Devotion Prayer to the Immaculate Heart of Mary. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Petitions. We pray for the Church, the Pope, the clergy, and the religious, our families, and our parish. We pray for the conversion and consecration of Russia and China to the Immaculate Heart of Mary. O my Jesus, I offer this devotion for love of you, for the conversion of poor sinners, and in reparation for all sins committed against the Immaculate Heart of Mary. O Mary, Virgin and most powerful Mother of Mercy, Queen of Heaven and Refuge of sinners, we consecrate ourselves today to your Immaculate Heart. To you we give our bodies, our hearts, and souls. To you we give our homes, our families, and our country. Mindful of this consecration, we now promise to imitate you by the practice of Christian virtues with regard for human respect. We resolve to receive Holy Communion on the first Saturday of every month when possible, and to offer daily 5 decades of the Rosary with all the sacrifices in the spirit of penance and reparation. Amen. Most Holy Trinity, I adore thee. my God, I love thee in the most blessed sacrament. Amen. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Have mercy Jesus, on us. Sorrowful and Immaculate Heart of Mary, Pray for us and save us. Queen of the Rosary, Sweet Virgin of Fatima, who has deigned to appear in the land of Portugal and has brought peace both interior and exterior, we beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring back peace to all nations of the world, so that all in our own nation in particular may be happy to call you their Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, Pray for our country. Our Lady of Fatima, Obtain for all humanity adorable peace. Amen. Prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most Sacred Heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray pray for for us. us.
Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mangangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, Diyos maray na aldaw sa Indugabos mga tugang, ngunyan Sabado sa ikatreseng semana sa ordinaryong panahon. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod ni intensyon. Misa pasasalamat ni Ryan Abuedo for the birthday of Eli Lanto ni Irenea Garing and family, for the gift of life of Joey Jonella by Joey Jonella and Faye Penetrante. Pasasalamat man kang Medina family, in honor of the Immaculate Heart of Mary ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, in honor of Our Lady of Salvation ni Giselle Asaitun and family. Thanksgiving for the fast recovery of Errol kan Rempilio family. Asin man pasasalamat ni Tita and Sisa and family. Espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Espesyal na intensyon ni Henry Binos to pass the residency exam ni Maria Deneline Merflor. Espesyal man nakahagadan ni Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada. For good health, protection, and victory in Taekwondo competition, kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantare and family, Eduardo kan Mendoza family, Osos ni Ryan Abuedo, Sixto ni Irenea Garing and family, Juan and Gloria kan Asopardo and Cantara family, Julia ni Julie Loong, Alicia kan Renal Rehuso and family, sa kalagman ni Luela kan Rempilio family, asin man sa kalag ni Salvacion, asin sa gabos na kalag sa kahagadan ni Jean. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sinaki singkan Espiritu Santo. Amen. Ang gras kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Matugang ako ang taon sa mga kasalan, na magkano kita ang magsilibrar ka mga banal na misteryo. Nag-ugumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimpi sa kagurangan ng Diyos. Mayrak man lugod sa tuon Diyos na makakamhan, sin pagkapatawadan sa taong makasalan. Darahod kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamaibig kita. Diyos, nakagurang na, namimibig kami, warasan sa imong mga nasasangkuban na mag-ugma sa danay na karahayan ng kalag asin hawak, asin magmuraway, natabang ni Santa Maria, danay na Birhen, makaligtas na sa kamunduan ngunyan, asin makinabang kang urog, kandaing tapos nakaugmahan, huli kay Yesu Kristo, kagarang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon yato ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Amos. Ini ang sabi nin kagurangnan, saldaw na iyan, papatindugon ko ang harong ni David na napukan. Susulaton ko ang mga luho, hihirahayon ko ang mga nagkagaraba, asin ibabalik ko sa dati. Arog kan mga nakaaging aldaw. Tanganing mabiyag ang natada kan Idumea, asin ang mga banwaan, na nag-aarang kan sa kuya ngaran. Ang kagurangnan, iyo ang nagtataram. Gigibuhon niya iyan. Maabot ang mga aldaw, olay nin kagurangnan, na ang nag-aarado makakaabot kan nag-aani. Asin ang nagigini kan ubas, makakaabot kan nagtatanom. Ang mga bukid, magbubulos nin bagong arak. Asin ang mga burubuklod, mamumunga nin kahamisan. Ibabalik ko hali sa pagkabihag ang sakuyang banwaan na Israel. Hihirahayon ko ang mga banwaan na binayaan asin sa indang pag-eerokan iyan. Magtataranong sinda nin ubas asin iinumuninda ang arak ka iyan. Magiribo sinda nin mga tatamnan asin ang mga bunga ka iyan iyoan sa indang pagkakakanon. Papadanayon ko sinda sa indang daga asin dain na sinda, papaheleon dyan sa daga na itinao ko sa inda. Olay nin kagurangnan sa imong Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan nagtataram nin katuninongan sa iyang banwaan. An kagurangnan nagtataram nin katuninongan sa iyang banwaan. Dadamgun ko ang ipinapahayag ng Diyos. Ninhulit na siya nagpapahayag nin katuninongan sa iyang banwaan, sa iyang mga banal asin sa mga nagsasarig sa iya. An kagurangnan nagtataram nin katuninongan sa iyang banwaan. Ang pagkahirak asin ang katotoohan, magsasabatan. Ang katanosan asin ang katuninongan, maghahadukan. Ang karahayan matubo gikan sa daga. Ang katunosan madungaw hali sa kalangitan. An kagurangnan nagtataram nin katuninongan sa iyang banwaan. Ang kagurangnan magtataltag kan sa iyang mga karahayan, asin ang sa tuyang daga magdadakol sa an pamunga.
Ang katanosan manginginotan sa iya, asin ang kaligtasan magaantabay kan sa iyang paglakaw. An kagurangnan nagtataram ning katuninongan sa iyang banwaan. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga disipulos ni Juan nagdolo kasi nagapot kay Jesus. Kami asin ang mga pariseo nagaayuno, tadawtan sa imong mga disipulo, dai nagaayuno. Sa Jesus nagsimbag, magmamundo daw ang mga nakikikinasal, mantang ang nobyo yaon pa sa kaibahan ninda. Madatong an aldaw na ang nobyo hahalion sa inda, dangan na sila mag-aayuno. Dahil nin minatagubhang nin bagong tela, sa daan nagubing, ulitaan daan magigisi, kan bagong itinagubhang. Asin urog na madakula ang pagkagisi. Siring man, bagong arak, dai linadaog sa mga daan na lagan, na anit. Hulita kun dyan, hulita kun diyan ilaog ang mga sa anit, ang anit mabubusi. Ang mga lalagan sa anit, hulita kun ang arak mauula asin ang lalagan na anit mararaot. Ang bagong arak ilinalaog sa bagong lalagan na anit, tanganing day masayang. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Napaliwanag kan kagurangnan ang importansya kan pag-ako kan mga katukduan, urog na kung ini mas nagiging makaulugan sa presenteng panahon. Ang iba, abo ng bayaan sa mga dating na ukudan, araw kay ning sabi ni Jesus, ang pag-ayuno ngaya duman sa mga kumbaga nagmumundo ta sa sayang parte, mahali na sa mga disipulos, nakikinasal sa iya. Kung yaon pa sunubyo, kaya po, nag-uugma pa, sabi ni Jesus. Ninuling at maabot ang oras na mahali siya, ang mga disipulos mamumundo. Yun ngaya ang panahon na pwedeng mag-ayuno. Siguro baka man na eksaktamente na ang pag-ayuno, so oras na ni pagmundo. Ikaw man yung mga times na nag-ayuno ka, tangani magkadisiplina. Ang kinakakan mo, ang gawi-gawi, ang lifestyle, not necessarily man na magmundo. Kaya lang, yan panahon na ito, so ibang disipulo ni Kristo, naging disipulo man ni Juan Bautista. Kasi nagko-compare ining dua, piko-compare so katukduan ni Juan Bautista kasi ni Jesus. Pero magayon ining pigsabi kang kagurangnan, kung matagubang ka, matahi ka kan sarong nagisi,
ang itatahi mo, bako dapat na suluma, kundi bago. Sa kung luma manggiraray, magigisi ilalo, no? Siring man, arak. Kung ang arak, bigla lagay sa, lumang anit, maputok man ito. Kaya bago ngayang arak, bago man na lalagan. Yun ibaga ang sitwasyon niyato na pwede kang depa kita, dahil pa namin dibidan sa Isus, iguan man kitang pigtutubudan. Pero kung iguan na kitang karaman, wanangod kay Jesus, asin ang dating mga pigtutubudan, dahil naman nababagay, kay buwan na itong bayaan. For example, sa mga superstitious beliefs, kung nagtutubod kita sa Diyos, Diyos ang nagigibo kan mga bagay-bagay, no? Sa kinaban. Bako na kung anong power ang nagigibo ka. Lugod mga tugang sa tabang ni Santa Maria, itong tiga-uon rangon yan, ang mga katugluan ni Jesus sa tuyang akoon, sa espiritu nin pagbabago, sa espiritu nin mas makahulugan na paglingkod sa iya. Pamibi ko mga tugang tanganining sakod sa indong atang mga kumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabag niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ako ang mga pamibi sa imong banwaan, na may mga dolot nin mga sakripisyo, tanganing sa tabang Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibi na masayang, daing hinahagad na daing makamtan. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat mataos na nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangalas sa kauswagan kang kabos na santos. Kasi nurog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Maria Birhen, nagpakadakula kami kanugay mo sa mga yagaya mong pag-umaw. Sa totoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga. Asin pinatibay mo ang mga panahon, pinadanay mo ang mga panahon sa balakid mong pagkaherak. Kan dinungawan mo sa imong surugoon, sa iyang kapakumbabaan. Asin tinao, mohuli sa iya ang paralagitas ng tao, anak imong sa Kristo sa mong kagurangnan. Kaya anok po nin mga angheles nagsasambakan sa imong kaumawan,
Nag-uugma sa tubang mo sakod paman, nag-aarang kaming pagbuot mo makasanong sa inda, at sa mga tingog sa kaugmahan mga kairiba na nagsasabi, Kagurang nani kanakadan banal, barabot ng gabos na kabanalan, kaya ining mga atang na may ibig kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurang na si Yesu Kristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaliban sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idododot para sa indo. Siring man pagkapamanggis, pagkaya man kang kalis, singirarin na pagpasalamat sa imo, tinaoso sa imo mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas sindani natipan na papabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumtumagat sa iyong pagagadaan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makaining tinapay ng buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig umong mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kang hawak ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karamdama kagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bagan sa mga Santo Papa, si Leon, sa mga obispo si Joel, asin kang gabos na klero, siring man karamdama sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaam kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na gadaan. Tangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhe na inakan Diyos, San Jose sa iyang esposo. Mga banal na apostoles, singabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kairas kan buhay na ding kasagkoron. Mag-omaw sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibahan niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, kapag kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugpaan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo,
magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang bot mo sa dagaan, siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sumuya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat, kan baog mga paglaom, asin pagdatong, kan sabong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, kan nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan, itinatao ko sa Indo, are pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, sin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, kanabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninawan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinauhan kamo, kan tanda ni katuninungan. Peace be with you. Tugang ko yan sa itong kagurangnan ni Kristo, ang aki ni Maria, ang aki kan Diyos. Siya man ang kordero kan Diyos, nagpapara kan mga saalan ni kinaban, pala na mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangdan kami nag-ako kan mga langit noon at sakramento, na mamibi sa imong pagkaherak, tanganin nag-uugma sa pagrumdom kan ni Santa Maria Birhen, sa pag-arog sa Birhen man sana magkanigaw kaming masangkoban kan misteryo ni pagkamot sa mo, pagtubos sa mo. Uli Kristo sa moong kagurangnan. Amen. Awiton ta ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules pilihebe, a te suspiramus, gementes et lentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, benedictum fructum ventris tui, nobis hoc exilio, ostende, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitrix, ut beneficiam et promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii to habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, daut cuius qui martione letamur, eius via intercessione ab instantibus malis, era morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Likan mga pamibi, Santa Maria, inaning kadigtasan na sinudas na Deo. Kamo asin ang mahal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, asin aki, asin Espiritu Santo. Amen. Idinulutan na, banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.